Хастыр, хастыр. Вот так кычканы. Вот широки кадыр. Эн кусуютун момент уже. Кусуютун бола олор. Они Сиром сире хаалахтатам. Чайын тиийэм. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Биһиги айаннаан иһэбит. Ура! А массыынабыт олох ыыбыччары һээкэй спальниктар, батарантаастар, оннуктан мантан туох баар барыта бар. Намга намга кэллибит, ээ кэллибит бу. Нам Гринсада астыбыт. Бибитин уоппутун кырдык ааттыбыт. Алаадьы уттубут. Онтон дальше айан. Болтар иһэллэр кэннибититтэн. Бу блокка эһиэхэ көрдөрүөхпүт 2019 сылга кус сезон арыллыытын. Нам түбэтигэр айаннаан иһэбит. Түбэ кэнниттэн өссө салгыы барабыт арыыга. Истребитель диэн да? Да. Били припевка саайыахпыт дии. Токки мираны. Тогда припева. А, идем. Эй, баталка. Юра. Ам, ам, ам. Сеп-сеп сакини кухамме. Чакка. Эй! Кәмә ресурсы да битте. О, тектә тәкәлле. А, шуи. Реально суруга ашпадыр ба, ба? Чөккерилер. Ностальгия. Оһыдьан стиллен аай бердер. На устах хаджар постоянно, не? Оһыдьан. Тапсыгын вообще, ху! Вообще, ола. Тапсы диэн топ буолла. Это би глупахин Борисова дя. Колаң бар бітті боч. Кола дя. Так бу хидар лодах ти. Ух, диирдэ харазы. Венгрияны Стадионда. Венгрияны чемпионат Европы тут. Болгария. Болгария. Да, раз ты дина та ты вытера. Румыния. Э, Румыния. Сет пережим. Аба халак кине дәүле. Ты бүһенә йөрен яган иман. Онны оңрары биле трейдер. Намга тохтаан аастыбыт, салгыйан наатыбыт диин түбэҕэ. Быһы дьалларда. Онны. Бу эти киттигэ. Би. Биир, икки, Кэлин Лей, но человек. Биир, икки, биир, икки, биир, икки. Хастыр, хастыр. Аңла аңла иттим. Айта хахтан көрөттө. Адда хатай. Хин ханы илер да? Хатарыкка кэллибит. Вазиктаах уолтар бутын кэтэһэ таарыйа манна. Многоборье буола турар. Сүүрдүбүт, ыстанныбыт, тоҥумаары кыратык мэниктии сылдьыбыт. Наһаа үчүгэй закат көрүллэр. Ханна тиийдигитий? Ханна тиийдигитий? Бу хаһы хабарый? Ол да бэтэрээ бу. Дии? Ну, чугаһатахтара дии. Оба-да! Чиклэтим. Оба-на! Ага. Хо-хо, иди. Давай. Вы откуда, парень? Тугу аһаан иһэн олороот уопсанан? Лас-Вегас. Мин да. Моркоп. Моркоп. Чэ, чэ бардыбыт. Многоборье түмүгүнэн Макса Макаров кыйылаах буолла. Уон булу сүрбэ баар биһи түбэҕэ кэллибит. Николай Дьяконов дойдута. Кырыһы деревня бүттэ. Тарбыт. Роман Алексеевич. Көрө. Туох көрдүгүт дии? Ээ Кубах батын тэбистии патта. Дыррой кубахтары да ва. Хамскалары да. Лык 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 лык. Чөттө да бесте да хайна. Биирдэ доска хайдардым аа. О күлүмнүүр эти. Оччо койдура. Петр Попов дьиэтигэр кэлэ сылдьабыт. Петр ола Петр да? Ас бэлэмнии сылдьар биһиэхэ. Кыра уол. Аатын ким диэний? Түбэҕэ Поповтарга чэйдээтибит. Видео, видео. Ура! Bir бүгүн көрөх була. Готовка. Роман Алексеевич, ымсыран нехиле бар онда? Ымсыра ымсыра хаалыктатам. Чайын тиийиэм. Маша дикий. Угу. Четко чайдээтибит. Фонаригын мөлтөх соҕус эбит. Ба-ба. Вообще прожектор эбиккин бата бүккэ. Ээ, кыдьык даҕаны. Арба маннык олбох ылбыппыт наһаа үчүгэй. Балтараа мөһөххө. Сэһэкээ киирэн буолуоппа, сымнаҕас. Бинада олар данара. Түбэҕэ бастакы кэлбит. Бастакыбын кэлэбин. Онно бу сибит наһатахпыт билии. Бүккэ эмиэ быйыл бастакытын сылдьар. Бүттэ. Байанайбытын бүгүн бастаан туран уу кыайыы күнэ буолла дии. Барыбытыгар үөрүүлээх күн уонна аҥа эрдэ кэлбитчэ уонна байанайбыт биһиэхэ бүгүн бүгүн булуохата бу сезоннар тосхойдун диэххэ. Уонна Биһи буоллаҕына хас Чаһыбыт киэһэ 12 буолла. Түбэттэн бу курдук хомноммут бары базабытыгар баран эрэбит. Барытын ыллыбыт. Ти табаарыспыт Коля дьиэтигэр киирэммит чэйдээтибит. Уонна дальше в путь. Дьэ айаннаатыбыт. Вот так кычканы. Вот широки кадыр. Айандай. Хаар иин баабытта. Ката карата хаардаабыт. Байаннаан иһэбит. Аны бу кыракый сыыры да байбатыбыт, халтырыйаалбыт билигин тахсыахпыт. Давай, давай, давай! Барда, барда, барда! Ичекка! Ичекка надо! Оля! Ичеккари! О, иттим! Иттим! О, таһардым! Во, во, во! Хе-хей! Хе-хей! А, больше не таһардым! Дьэ кэллибит. Камера, конечно, хырдахырдаппат. Но кэллибит. Бу кэлли. Бу кэллибит. Оннан баар бүтэбит. Ии ханаатыбыт. Бу күннээх үлэ. Сарай. Сонно блин нара ин урукпут. Оһох туруорукпут. Иккис кругун эргийэ сылдьыбыт. Уже нормальный буолла. Үчү сарданнан утуйан туран чэйдээн бүттүбүт уонна бу чугас эргээттэри көрө барыахпыт. Хас биирдии булчукка баар от билет. От билет бэйэтин нүөмэрдээх нүөмэринэн бултуурга сылдьалаан Лицензия бу пакекка сылдьар. Нам улууһун дьоно. Нам улууһа Уус Алдан куорат иинтэ барыта баар. Бу халлаан күөх документ саа докумена. Бу бу саа миэнэ буоларын туоһулуур документ бу. Маны барытын баа пакекка уктар. Сохтор эбит, сохтор. Эн кусуйдум момент уже. Кусуйдум болалар. Чугастыы иһитэр көлүөлэри кэрийдибит, тохтоһох. Манна обычно то бар буолааччы. Рор хаас интибээччи. Түбэһэ дьүтүҥдэр хааска? Эми хааска онно түбэспэтим. Аҕам түбэһэ. Били спортка холобура ким эрэ үчүгэй да олору тустуу өттүгэр Виктор Лебедев уһулуччу бүгүн диэбит курдук дии. Холобура научный үлэҕэ ким эрэ үчүгэй, онтон ким эрэ манна киин уонна ким ханнык уровеҥҥа сылдьарын билэллэр бу. Мин эмиэ холобура спорт эйгэтигэр холобура иһин журналист өттүнэн дуу или СМИ өттүнэн арый иһин хайыыбын буллаа дии. Иһин быһаарсабын буллаа дии. Онтон булт диэн баар эбит. Булт диэҥҥэ мин олох уровенем вообще аллараа сылдьар эбит диэххэ диэххэ наада. Тойтахха бу уолаттар быһаарсаллара түргэн баайдык оһох киллигириччи отто охсон, чэй өрөн, мин буһаран, ас астаан, байанайдарын аһатаан, сирдэрин аһатаан, сиэр-туом иһинэн барытынан көрдөрөллөр. Экэдэри иннигин үчүгэй баҕайытык укта сылдьаллар. Булка элбэхтэ сылдьыбыттара биллэр. Онтон мин сааскы куска бу бастакыбын сылдьабын. Онон мин манна туох курдукпун, үөрэнээччи курдукпун, батаккалаһа сылдьабын. Мин аҕам сүрдээх булчут киһи этэ. Тыыннааҕа буоллар уолум булду кэпсии сылдьар диэн баҕар киэн туттуо этэ дии саныыбын испэр. Бу туох суолай да. Булду кэпсиибин, бул хайдах барыахтааҕын көрдөрүөм, уонна бу атмосфератын чувствуйдаары диэбит курдук уолаттары кытта кэлсэ сылдьабын. Уотта. Эс ааһар баҕа спокойно. Давай, ба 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 ба. Ота чайна хадьалар эппитте. Манна кэллэр битте. Манна микрик. Кэлиҥ дииллэр битте. Э, вайын дерде. Чоккааста баттатым дим бааһын наада. Улуу убайдааҕы дьыллар. Ханан самолет көтөн иһэри диэпи пара. Подушка дэнэр да туох дэнэрийдэ. Зайдары олох. Улуу көтөн иһэллэр. Көстөр аа? Олох вообще только хаайын иһэллэтэ. Нам улууһа. С. Хабек, тугастатын? Плов или какой? Вот. Этэтин? Оннук хомуйаҕын. Ханнык хааный бу, Егор, кэпсээр кэлтик. Умыр 155. Хаһан ылбыккыный? Былырыын. Былырыын ровно баччаларга манна обкаткалан Надя. Бастакы көҕүнү манна айбыта. Уве, пове, пове, пове. Мені алла, уже алла мечтали. Мен быйыл будем, хэп, 2010 аҕыска ылбытым. Аҥа дьыл хаҕана баар. Күһүн октябрька ылбыт Октябрька ылбытым. Онтон уже 500 энеттим була, 600 да буһааны. Егор хартаар элбэхтик була, да Егор? Мына ытыллыбыт хаа уже маннык хайыыр эбит. Чэпчэки эбит диэн баһардылар. Хас сиэрибит, хас оҥоро сылдьыа, хас тоҕунан сылдьыа Избушка. Кэдэрэт избушканы. Опа. Манна туйабыт бүгүн. Боҥоһуннубут. Ону оһохпут, оһохпутун пока туруорбакка сылдьабыт. 65 аста. Йыллаана бу профиллары краскалар онно олтар. Арыыга киирээрибит, киирэн окуопа хастаары уже олохпутун оҥостоорубут. Билэннэ тэринэ сылдьабыт. Бэһээ, ээ бэһээ кэлэммит бу бүгүн избушкабытын кыратык бүрүйдүүт. Оттон хаас аа-дьуо ааһар кыралаан. Хаста да көрдүүп батта. Аха. Биир улахан үөр барбыта маннык. Ол диэки барда үс үс хаас бастакы хаастар үс бастакы үс хаас буонан тыа хаҕатынан кэлбиттэрэ. Онно гайд го диэки уста тубуттара. Ол хасырда этэ. Онтон ити улахан үөр эбиэт кэннэ дьэ. Вот. Отон тула иһин ыһаа тыаһыыр техника бөҕө. Иннэ соседтар бааллар, онно бааллар дии. Оо, уҥуор вообще хаама сылдьаллар. Уҥуор онно вообще хаама сылдьаллар. Биһи ула боры киирдэхпитинэ, тэйин туора хачайдаан тахыахтаах. Сарардай, коловичетар это. Үгүтэ хәрдэ. Там анык силгенер. Оңа майгыннаба. Растан коловичен көстөрөм, то силгенен тәйә алыр хас. Муспут уже жестко чараһаабыт дии. Бөлүн уйар эбит буоллаҕына билиин уже бу. Не рискуем, анан, анан барабыт. А так анара биир киһи ыччат сылдьар этэ. Туораабыта батта мууһунан. Анарааҥы мууһу халыҥ буолуо. Оттабыт түһэн иһэллэр билин утуу аадьы барыахпыт. Чэ, бу биһи Егоралыы баран иһэбит. Сээкэйдэрбитин сүкпүтүнэн баран оҥостобут. Кроссфит. Хаддай кроссфит. Вообще маннык. Ага, взятие. Толчок. Чё, Спасибо. Уу, ты вырастым быта. Да, да. Аны туох профиль турорга ческэ тикселикпин профиль турор ческэ ческэ тикселикпин ээ русского тылын батта. Окопы. Кайгор, настрой хайдай. Настрой военный ба, боевой. Бүтүн уже 11 буолар онна тыакка хап. Ну-ка, наконец-то. Тылы типа. Тэһэр кэтэстин кус сезону. Кэтэһэн ба, биир сыл кэтэстим. Билигин дьарыктанаха дьаҕан дуу хуохту? Бу оскуола директора буолуоххуттан ыла. Дьарыктанабын. Биир биир формабын тутаатыгын даҕаны урукку дьарыктарга тиийбэт баһым. Ханатан эттэххэ ханна директордиир этигиний? Нам улуун Искра. Эдэр эдэр оскуола директора. Былырыын баччаларга мен манна сыртаам дии. Оттон күһүҥҥү куһу көтөппүтүм. Биир сыл буолан баран онно кэллэҕим дии. Тоҕо манна кэлэҕиний? Диэххэ. Попов Коля баар буолан түбэ айылҕата бултаах-алтаах дойду. Былырыын Шуйбаатыкка дьуппут, онно уже этэргэ суолбут уже баар Үгэс былырыын диэн эрэнэбит. Оскуола директордара билигин кроссфиттыыларын көрүөхпүт. Манна эмиэ өссө биир оскуола директора бар. Кыратык бэнс гына кэпсээ. Бэйэм Хаҥаластыттан төрүттээхпин. Бу түбэһэригэр Хаҥаластыгын кэлэ сылдьабын. Чуббайыр өрүс уолабын эмиэ. Өрүс уола буоламмын өрүскэ сыһыаннаах оҕуспун дьаһанабын. Уоннаттан бүгүн этэҥҥэ туохпунан хайаан бараммыт киирэр минутата. Главное үлэтэ. Дьэ, кроссфит барда. Сис барда. Камера көрөр буолбут. Ханна? Өрүс уус таһатар курдук. Бу барыыны көрөр барыыны көрөҕүн? Көрөбүн аа. Барыы аллараатын көрөр ууну. Аха, бар дии бу. Паардан атар курдук да. А, паардан паардан атар курдук дии. Оо, оннук дальше көрөр ол дии. Э, уу уолтах дии ханыыбын. Чугаһатан көрдөрөр. Уу ата. А, уу. Чуга чуга чуга. Чугабын көтемер. Мэр сыр. Паар дии. Паар паар да, хайдах Паар дии. Ночной бриз дэнэр дьаата. Бу онора уоттар ол ону уже окуопа хаста сылдьаллар дии. Эһэ ханна бардык этэй? Биһи манна тардыллыаҕа дьаһанымы маарын үс үөр маннык үрдүнэн бу үрдүнэн ааспыта. Диэки. Ол биэрэҕэ тутуһан ааспыта. Оннук бу үрдүкүн хоҕус сир уу кэлэн хаалар түгэнигэр түргэнник куотар гына арыйдаххар гына мин хоҕус уонна үрдүк хоҕус кумах дии көрүй. Онно ыраахтан да көстөр бу профилларын онтон тардылаллар бу ыраахтан көрөн профиллары. Онно ол талах ханньыгар олордохторун көрүөхтэрин оҕо дьаһаныгым хайда. Бүгүн олорон көрүөхпүт, хайдах көтөрүн баһаарыахпыт уонна ыгырыйан биэрэбит баһын биир хайдах көтөрүн. Ого дии, а? А, модель. Бар аштыкина стадиялар дьонно быны. Э, мин да. Бу, а? Кырдык. Качамани гыннаха, а? Буля, бу заебись те. Чөккэй Ону барда. Елки фокустаабата. Чөйдүк. Ити бии баардыбыт. Хас иннэ түһэр. Бу арыы, бу арыы онно ол арыы турар. Ол икки ардыгар. Чебай место онно бу кытыы уу тахсыбыт эбит. Инде куста тардылыан хаппыһылаах. Мана биһи көрбүппүтүнэн хаас маннык аа, онон тардылыан хөп. Анараа протоколынан кэлэн иһэн тардылыан хөп. Бу сымбай өрүүнэн кэлэн эмиэ тардылыан хөп. Диэн мунньах мунньах буолла. Ол гынан баран би хас баһаар этэ Точно. А, ну билигин примерно бу туохпа. Үөрэтии, көрүү-истии. Оо, бэр хайан хайалары көстөллөр, көстөллөр. Онно бос дьарыктана сылдьар. Самый доталого угу барбат. Ону маннык манна бардым. Имэһэт. Ону манна олор биир база. Бу дии көрөн, үрдүк лахабы. Биир хана олорон баппит. Э манна дьаппыт. Просто өйөм оны көдөлүм кухи бар. Дьэ маннык кэрийэр киһиэхэ түбэһэр иин диэн курдук. Оннук о, оннук маннык баа буолла. Типа хүрээдьээккэ олен кэрийэ сылдьыахха наада оннук маннык. Оказывается, борта ончуктар бут. Эй, эй, диэбит оны. Айа болааччы диэн буолбута. Четко. Мончуктар бэлэмнэр. Аны секретный көлүө баар эбит. Биитинистэн биэс көҕөн көтөн барда. Уоттар үлэ бөҕөтө, үлэ бөҕөтө. Ночной кроссфит, окуопа хастыыта. Бу өрүнэ өрүс биэрэгэр сылдьабыт. Маахса уонна Боч. Бүгүн онус чыһыла. Он Уон биирис буолара. Хас час хаалла? Балтараа да? Час. Час. Час сүбэмитинэн открытие. Анан уоттар олох Күстээх бэлэмнэнии. Күстээх бэлэмнэнии. Биһи профиллары туруорайдыбыт. Окобуобутун хастыбыт, бөлээтибит дьэ. Онно бу профили. Таҥналарым үчүннэр ханас паайдалах. 12 аста дии? Сезон хаҕаламмытынан. А, сезон хаҕаламмытынан. Утренняя зорька. Хуйена. Фокус буолуй. Аха. Үс буолан эрэр. Бу кыракый көлүйэ буллубут. Кэтээн олоробут. Ытыаллар да ытыаллар дьонно манна. Чаһы оруобуна үс чаас буолла. Аҕам дьуорабы кус маны бардыбыт дии. Оо, кус маны чоккай буолугун дии саныыбын ба. Арай тиийэн олордубуппут. Чэ, олоробут диирбит. Бүттэ эрэ диим. Аһаа, маннык олоробут диир ба. Үрэскээр. Ити күһүҥҥү куска этэ, киэһэ этэ. Киэһэ дьиҥинэ кылгас бытталах. Онон онно оҕо сылдьаммын таскаатыйабын ба. Тэһийбэккэ. Так өлөрбүппүт онно. Ити сезон арыллыбытын кэннэ бастакы сарсыарда буолла. Быйыл бу аныгы булчуттар куоланы кытары печенье хаайабыт. Онно бу кэллэр уолтар биир чөкөйдөөхтөр. Биир улаана биир көҕөннөөхпүт уонна биир чөкөйдөөхпүт. Ол кэннэ окутан кэппит. Хаби көкүһүн. Биир кустаахпыт. Хатылар нинне. Калас кулгута хонат. Бедре. Оны билин так Байнайда уолаттар эҕэрдэ. Тардан ба ыган кэлсэ. Баракта. Егор эҕэрдэ бастакы кускуна. Кай кадыр эрэ. Ханна барый? Чирок, свистунок. А, би көҕөнү просто көрдүбүт. А? Чего кэллэ? Бу хырдыктан. Оны биир чирок анараа чабакта бар дьиэтин бытта. Ол олоххо. Поо, хаайым бу уһуктан кэлбит. Уһуктан кэллим да. Бля. Акасы дырдаҕа тиэрдэрин. Баша хайба диtta. Атыра да. Оча тыгыра жуту де. Кэпсээ хайда олорду, Егора? Икки икки уолун көтөн сүптэрэ. Тыһатын кытара. Тобу корла металлаптар бутута. Ребята олорбут. Түттаайдын. Кус манаан кэллибит, чэйдээтибит, аһаатыбыт. Уонна эбиэккэ да сынньалаҥ. Ху, ылыйы барда. Крышан көдүрү Макс. А? Крышан, А, крышабын билигин көдөрөм эрэ. Крыша отчаянный. Крышабыт Коля буолуоха. Ардах түһэ турар кырытык ибиирэр имии. Увлажняйдаан биэрэр. Бу. Хассан да индии, хассан да. Дьон боҕото элбээтэ. Оо, дьонно манна хаастары сыыһа талаан бистилэр. Муссана манна массыына бөҕөтө. Дьон бөҕөтө мээнэ ыһыах буолаары гына диэбит курдук. Ити массыына ааһар, ити сафари кэлэр, онтон квадроцикл ааһар, онтон вообще даҕаны подушка ааһар игин. Кущук бөҕөтө. Буолнай. Оо, дьонно хаас бөҕөтүн сыыһа тылаан бистилэр. Үөһээ ыртахтарын олоҕо тылаан бистилэр. Тойтохха ол онтон массыына иһэр этэ, ол иһин мэһэйдэтэн. Билигин бүтүһүөхтэрэ диэн тылаан бистилэр. Туох диэхпин баҕарабыный? Элбэх баҕайы дьон кэлэр эбит. Ити массыына ааһар, ити квадроцикл ааһар, онтон подушка ааһар. Сотору ыһыах буолара буолуо диэбит курдук. Бу манан анныбытынан массыына бөҕөтө сылдьар. Бу манан анныбытынан бэҕэһээ массыыналар ааспыттара. Оо, онно баран тохтообуттара уонна анара таабырдаахтар үһү. Бэҕэһээ кэтээн көрүүбүтүнэн сарсыардааҥҥы диэн да буотах түүҥҥү буо. Примерно биир аҥаар ааһыытыттан үскэ диэри көппүттэрэ кустар. Уонна бүттэ. Онно жестко сырдыыр этэ. Маасса кумах устун хатааһылата сылдьар. Уота чуок оҥостубуттар. Бу. Да, олох башы хаһан даҕаны кумах буолбатаҕым буолла да хаам. Хаабытай кумахтаах да үт. Хааҕын кумахтан ыраастыыр тоһоҕо буолбах. Маасса булка эйигин ким угуйбутай? Аа, билбэтим аа. Ше сэттис алтыс кылаастан бэйэм тыаҕа тардыстар этим. Там аҕам хаата арааһа элбэх этэ. Там биир хаатын анаабытым ийэ бүөрөппүтэ иҥнээбитэ. Бэйэтэ тыа этиэт этэ. Онтон доҕотторбун, оттон бэйэтин доҕотторугар хайаабыта аҕам дьэһэдим диэн. Көрдөспүтэ аны онтон ыла угуйулуннаҕым дии туохха булка Бастакы көҕүммүн ытан баран булбатаҕым имнээбэтэҕим эсэ Сыныар кэлэн көрдөөн көрдүм да чычаахха Вот. Холоро дьоннор этэллэр дии, бултууһут дьоннор туоруккуһу өлөрөн баран өлөрдүм миҥин дииллэр дии. Ону өлөрдүм дииллэр дуу, бултум бултаатым дииллэр Аа, дии. ити туоха Ынырык элбэх киһини диэн хаалар дии. Биһиэхэ инник дэммэттэр дии дии сатаабаттар. Биһиэхэ үксэ бултуубут диэн ба. Мин өлөрө мин өлөрбөппүн, мин бултуубун диэн ба. Добываю диэн курдук буолар ба. Онно иһин биир иһиэри таһынан бултуур өлөрөр диэн өлөрөҕүн ба. Онно бултуур диэн иһин биир ограниченное количество бэҕэр айаххар тиийэрий, тэһииргэр тиийэрий, кимиэхэ эрэ чугас дьоҥҥор бэссэргээ эриин диэбит курдук. Иһиэри таһынан буолбакка эрэ. Ол иһин бултуур диэн булт туттуллуохтаах дии саныыбын инньэ. Ол иһин өлөрөр диэтэхтэринэ хайдах эрэ диэн тардыллан ылаҕын. Эн Алдантан сылдьаҕын дии. Уонна Алдаҥҥа бултуурга ханнык абыычайдар баалларый? Сиэр-туом тутуһуутун туһунан холобура улуус-улуус, оройуон-оройуонунан даҕаны бу кэтээн көрдөххө арыый ураты оһоҕос быһыылаах. Эһиэхэ эһиэхэ хайдах тутуһалларын кэпсиигин да аҕыйахтана. Уже Алдаҥҥа Алдаҥҥа хайдаан билбэппин, но биһиэхэ дэриэбинэбитигэр Алдан кутанатыгар ханнык элбэх уодьугунан үксэ тоҥустар эбэҥкилэр олороллор аһап таабыр сорох дьон булчуттар таабырта сылдьаллар табаһыттар аны туох ханнык да самый ярко выраженный туохтар холобур ыалы кыылы сытар кыылы ыппаккын иин диэн баар эбээт баһаа сииньүөнтэрин кэлэллэр да хайаһарынан тыыллаах иин чугаһаан бараннар сытар Ыалы уһуоллаан бараннар эбэһээт мастаах дуу эбэтэр табахтардаллар иинчэ сорох дьон уонна атаҕар туруоран банталлар. Уонна Тайах бултуон иннинэ хара улары уонна хара саһылы ытыахтааххын. Тайах тыһыдьар киһи. Тайах ытыаххар дылы, тайах бултуоххар дылы хара улары уонна хара саһылы ыппаккын диэн баар ити илэр биир байанайдаахтар дииллэр. Уонна ыал ийэтэ бэссээрин диэн сахаларга эмиэ баар быһыылаах дии. Ыал ийэтэ наар бултаммыт булту короче үллэрэр бултаабыт киһи буолбакка эрэ аһатар ас буһарар киһи билэр бу төһө баранарын хайыырын диэбит. Кустуу сылдьаҥҥын саамай өйдөөн хаалбыт түгэнин кэпсиигин да именно экстремальнай өттүнэн. Экстремальнай өттүнэн да. Короче, ууга түһээдьигин. Ону тыы оҥочо дии тыы дииллэр сорохтор. Биһи оҥочо диибит. Мас оҥочо. Кинигэс байдарка курдук түөрэн кэбээччик. Ол онно билбэппин боҕо сылдьаммын хаа хасара грамнаах им буоларын туга короче күүһэ уоҕа уорах кутуута ону биирдэ короче Хаартылааммын ботуруон баай үүйбүтүм. Ол ботуруоннар быстарга уохуом баай туох диэн баар дии. Магнум диэн ботуруоннар бааллар дии улахан туохтаах порохтаах громовката улахан. Ол онон көтөн иһэр кустарга оннук туһаайан баппытым брош эргийэн хаалта уонна эргийэн хаалта уонна хаабын түһэрэн кэбистим. Хаабын онно хаа оннук ууга түстэҕинэ прикладын үөһээ сытар эбит. Үөһээ томас ба. Ол иһин маннык. Онно Короче, эрдиибин анньан хааллара ааспытым уонна харбаан таҕыстаҕым дии. Харбаан таххыбытым уонна ол эрдиибинэн булбутум, онно сытар этэ. Вот, онно дьэ ыксал буолан бута. Болотунай хаппыкылыы иин устубутум өссө ол умсан киирэммин. Онно болотунай хаппыкы эмиэ дьиминэн хаалар хаалар эбит. Вот, ити баар этэ саамай кутталлаах экстремальный балаһыанньа. Ол саас этэ да? Ол күһүн этэ. Уу тыбыс тымныыба. Арба биһиэхэ күһүн тайаҕы баттаар ээ хайын ээ хаас онно да дьон оччо маннык хаастык хаһатаабат үксэ күһүн хатаххаллар онно били тайах иһин бултаабыт буоллахтарын дьэ кэһэтэллэр ол дьону сөбүлээбэттэр киһи аатыттан түһэр бу Ханнык хааны үчүгэй дии саныыгын уонна Ханнык хааны ылыаххын баҕараҕын дуу или бу үчүгэй хааны ыла сылдьабын дии саныыгын дуу? Это үчүгэй быһыылаах, онон уже хаста 500 тыл хаста туттум. Үчүгэй табыгастаах, уохтаах оҕустаах быһыылаах. Уонна бу иннинэ элбэх хаанан таһдьыбатаҕым, аҕам хааларын таһдьыбытым. Туос эмиэ үчүгэй, бэйэтин чэпчэкитинэн үчүгэй. Оннотон туохпа икки стволлаах хаһан баар үчүгэй хаһан да подведи гымматыйын шишкалаабат уонна түргэнник хайыым ба холобур хаас кэлэр буоллаҕына манна маҕаһыын маҕаһыыҥҥа угар буоллаххына онно сразу картечкиниин утары тутан уларытан кэбиһэҕин ба онон буолумнай оҕус эбит дии санаатым вот кус маныы олороҥҥун син биир хааһы атаҕым бу хаас кэллэҕинэ Ол иһин. А бу оҥочоҕо иһин оҥочоттон дуу хантан дуу этэ. Элбэх оҕус ытыыга хааска иһин үчүгэй буолар. Тугунан таһадьыбытым. Фабарм диэн итальянскай хаанан таһадьыбытым. Эмиэ ынырыктык Усайдан сиир ботуруону, любой ботуруону сиир. Ханнык баар грамнаах буолла. Тугу эрэ сатабыллаах быһыылаах. Онно харбат дииллэр вообще. Кууйбаккын, тараабаккын, икки аҥаар тыһыынча. Икки аҥаар икки тыһыынчаҕа икки тыһыынча тайыппыт этэ ол киһи. Онно өссө да хууйбакка тараабакка сылдьар этэ. Ылан баран. Онно биирдэ уларсан ытыалаан көрбүтүм. Үчүгэй. Олорор үчүгэй этэ Удобный баай курдук. Онтон ити спортиҥҥа тыллар беретта диэннэринэн дии. Ол беретта диэн чисто спорт хаалыы или куска мен дьаһдьа хаалты? Бу спортинг туохтара атын быһыылаах отта требованиялара ону күрэхтэһии кыттарга эбэ туохтуолкалаах аймалахтаахын дии. Отто улахан күрэхтэһиилэргэ. Ону били аптамаатын холобур бу, бу мин туох аптамаатым 28 граммтан алларааны барахпат. Ону спортиҥҥа сүүрбэтэ тиһин грамнаахтары тутталлар ба. Уже скороһыгар дьайар бу холобур улахан грамнаах хайаатаххына тутуннаххына. Ну бу туох газовый механизмнаах иитэр хэп. Бу поршень гырыта. Оннук түш. Онно ол кыра аҕыйах грамнаах буоллаҕына короче бырахпат. Иккитэ иин таҕын бу. Дуплет иин таҕын бу. Ол иһин быдан двухстволка ордук. Отдачан да кыра буолар бу һылгын сүтэрбэккин. Тыш кыра. Оччоҕуна спортин аата уонна дьиҥнээх бултуур кустуу аһаа диэн туспалар. Аа, оннук ба. Ата спортинг хаалара сыаналаах баа булааччылар дии. Хайдара оннук кумахха, туохха, ууга хаарга дьаһадьыахха диэтэххэ аһанар аһан күүс үс тыһыынчалаах хаалар. Ата баба дьаһадьаама так. Баабала дьаһадьам баала. Достойно. Достойно ла. Барылара кэрдэ кэрдэ. Бу кэлэн турар олорор айылҕабыт Нам түбэтин айылҕатын туох санаатын. Оһуобай дьолох. Ханнык баар дьыл кэмэ бээтинэн кэрэлээх дии саныыбын онно. Ханнык баар дойду эмиэ туох бээтэ ураты кэрэлээх эмиэ. Онон вообще ол сынан хаас таххар диэн иһин биир эһэ арҕаҕыттан таххыбытын курдук, сибэкки тылларын курдук иһин биир биһи эмиэ таххабын салгыҥҥа тыырабын. Биһи өрүс кытыытыгар сытабыт. Онно били Алдаҥҥа сытар буолан наһаа улаханнык хаһан да өрүскэ бултаабатаҕым. Өрүскэ сытан эрэ кумахха кумахха хас хастаан иһиэ курдук. Онон та бэйэбэр хаҥа тыл көрүҥэ арыйдым диэн диэхпин баарабын. Барыта маска сыртаҕым дии. Мас быыһыгар, ойуур быыһыгар. Онно били холобур күөллэрэ оннук туохтардаах манна аһаҕас хаус буоллаҕына биһиэхэ олох күөлгэ тиийэ маска мас үүнэн турар Онон үөмэн тиийэргэ иһин холку соҕус. Онтон билигин манна бу чугастыы хочолорго игин хантара туох соҕус үөмэн тиийэргэ уустуктаах буолар эбит дии санаатым. Бу үс күн кус манаан игин туох уругуллуҥ? Өссө аныгыскы сылга тугу бэлэмнэнэн кэлиэххин баҕардын? Аныгыскы сылга Туох диэн санаатым. Ити кумахха туох хастар буоллахпытына, дугда хастар буоллахпытына иһигэр сытан эрэ олоруохха наада. Иһэн олох киэҥ соҕустук уонна элбэх стройматериал ылыахха наада. Крыша там туох туол дуу ардахтан көмүскэллээх буолар гына. Онно онно онтон таххуоххар онно хоно сатан хааһы маныахха наада дии Таабырга сырыы аайы кэлбэккэ диэ. Кэлэр-барар тугар бириэмэ анаабакка эрэ онно манна таабырга кэлэн хаалар киһи киһи курдук сынньаныахтаах утуйуохтаах буоллаа дии аһыахтаах манна кэлэн хааллахпытына хаастарбыт уруһун ааһаллар дии көтөллөр Үгүрүйүүм диэн сүрүн туоҕум барытын тутуһабын дии саныыбын тутуһа сатыыбын ыраастык туттаҕын хайыыбын ыла суоппун биэрэбин ыспыппын хомуйабын Ол эмиэ барытын көрөр дии саныыбын улахан тыаһыы айымньы сатаабаппын. Биһиги чуумпу дьоннор буоллахпыт. Эбэй. Махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Онно ыҥырбыт доҕорбутугар уонна бүдүччүлэригэр байлайдыыр. Владимир Александрович, булка игин ким үөрэппитэй уонна хас сааскыттан булка сыстыгаҥҥыный? Начальный класстан. Бастаан убайдарбын кытта упсаҥа убайдарым үөрэппиттэрэ ийэ. Убайдарым үөрэппиттэрэ бэйэм ийэлээх эрэ улааппыт буоламмын аҕайын диэн сыарбатаҕа короче. Ол иһин убайдар үөрэппиттэрэ. Кастаан начальный класстан саҕалаан хайыыр кинилэри батыһа дьэртим короче. Тэҥҥэ баран хонсор этим мин диэ курдук. Потом ыйа баайа эһээм ону тиккилээх хаабыйбыта Онно убайдарбын кытары олорон иитэр этибит. Тимир тимир гильзэни. Тимир гильзэни. Ытан баран типа гильзэтин бырахпаккын инде курдук. Орумиэхэ эмиэ оннук. Уктан иһаанын. Бастакы саам оннук этэ уонна бастакы бултуйууллаҕына туох этэ. Биир күһүн короче убайым сыл туруорбута. Бастакы ускун Дьэ оннук срок баар этэ, хаһыс эрэ чыыһылааҕар дылы. Бастыыр кускун оннуоха өлөрдөххүнэ биэс мээхэ биэрэбин диэн. Бултаатахпына дии. Бултаатахпына. Аны ынырык мотивация буо. Биэс мээх оччолорго Биэс мээх оччолорго ынырык буо. Это оччолорго диэн. Я, блядь, ты с классом диэн. Биэс мээх оччолорго ону биир үчүгэй баар тыы быыһыгар уу баарыта. Онно кус наар баар буолааччы. Бигэллэхпит. Онно тоһуурга хаалбытым, убайбын кытары. Ол биэс мэһээх биэрэхтээх убайбын кытары. Уонна кустар кэллилэр. Кини хаата хараал олоруна. Маска хаайа олорор. Ол бириэмэҕэ миэхэ ыт диэбит курдук кэллэхтэрэ. Оппа! Онно биир бастыгы чөккөй буолбута. Ол бастыгы булт этэ. Онтон онтон уже кыйа-баайа. Кыйа-баайа устаан, сааҕылаан Блин, туох баар докуменнаах. Кимтэн да куттаммакка бултугут Бу ханнык хаалаах олороҕунуй? Ханнык хаанынан бултугунуй? Бу ымыр 105. Самый доступный киһин да. 105, 15 сыллаахха ылбыта. Тоҕо именно бу хааны талан ылла? Туох түүн да. Отон туохха те. Простой киһиэхэ сыанатынан эппиэттиир. Бастатан туран иккиһинэн буллаҕына наһаа оннук хаппырыыс саабытах. Үсүһүнэн буллаҕына оннук ботуруону иһин билбэт, талбат. Холобур оһоро хаалар именно кылгас гильзэлэнэ таһаараллар инньэ курдук. Ымыр буоллаҕына оннук наһаа иһирбэт, талбат. Хас сыл буола туттубутуҥ? 15 сыллаах хатласпытым. 15 почти хаҥа жыл хаҥа жыл хаҥана этэ буолла. Хаҥа жыл хаҥана. Биирдэ сылга уже 5 сыла буолар эбит, эбит. Уже нарезка көһөхтөөх. О, 5 сылынан биирдэ нарезной хааны биэрэр быраактахтар да? Аха. Стаж 5 сыл буолтах, дроп саа. Ол кэннэ уже нарез ылыахха. Намҥа түбэҕэ кэлэн баран туу көрдүбүт иһиттибит. Ханнык кыыллары, көтөрдөрү көрдүбүт. Биһи билигин бу Өлүөнэ өрүс тардыытыгар олоробут дии. Бу протока аһар. Биһи өрүс кытыытыгар баазаланан олоробут. Хаастарга диэн сытабыт. Мин быйыл бастыыга хаастааһыным. Урут наас наар кус буоллаҕына билигин аны боруобалыы сылдьабыт. Бу эрдэ ыппыт уолаттар билэллэр. Буоллаҕына бастыыбытын сытабыт. Хаас да иһин иһин ааһар дии. Бэһэ кыратык маасса ааспыта. Но үөһэнэн бааһаллар. Биир намтаан кэлбитин онно соседтар ытыалааннар үөһэ таһара испиттэрэ диэбит курдук. Уонна тигрлаан иккилии түттүү буолан өрүс үрдүнэн ааһаллар. Наһаа тардыллыбаттар пока. Кустун маассаба кэллик дииллэр дии буолуохтаахтар. Так биһиги көрөрбүтүнэн тэҥ кыралаан кыралаан кэлбиттэр. Но оннук улахан үөрдүү сылдьыбаттар. Просто аҕыйах кэлбит кус төттөрү-таары сылдьар быһа. Уопсайынан булчуттарга туһаайан кэнниттэн хамына сылдьын, ыраастык туттун, бөххүтүн сыыскытын хамына сылдьын. Бу наһаа үчүгэй айылҕабытын түмэн туох барыта бэйэҕиттэн хааланар бо. Бэйэҥ хамыйан хааллаххына табаарыһыҥ хамыйан хаалыа. Куһаҕан баайы бөх хааллара дьылара. Элбэх баайгын хартыына көстөр хомуйуо. Мин булка аҕам сыһыарбыта. Бэйэм оскуола сылдьаммын таарыйа уже улахан класстарга бастаан бултаабытым. Бастаан эһээм саатынан ыппытым. Омолтолоох икки уостаах саа баарта. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний, ийэн аҕаан ийэҥ туһунан кыратык кэпсээтэххин. Аата мин төрөппүттэрим Иккиэн Нам улууһун иккис Хомустааҕар Торуой өрүс уҥуор бэйэм былаана Намым ба оҕолорбуттан онно улааппытым да Дьокуускайга төрөөбүтүм. Эйигин билэбит рекордсмен буоллаҕыҥ дии, экс-рекордсмен. Тутум эргиитигэр мээнэ дьоннор буолбаттар буоллаҕа дии. Хас сааскыттан дьарыктанаҕыный уонна спорка эн төһө бириэмэни биэрэҕиний? Оскуолаҕа дьон башы дьарыктаммат этим, таах футболлуур этим. Онтон студенныы киирэн бараммын Модуҥҥа маннык просто этим. Табаарыстаах этим түҥүрээт ээ табаарыстаах этим буолуо табаарыстаах түҥүрээт Андрей диэн кинилиин уже улахан класстарга батыһаммын кросстуур этим агадик хамсанар этибит онтон оннук тириэргээммин уже хайааммын студенныы киирэн бараммын Модуҥҥа тиийбитим просто качтыы диэбит курдук онтон онно Мас тардыы секцията баар этэ. Оттон ол хардара босхо каачтаары билин секция киирбиппин быһалаах. Омолуҥҥа били айдаары. Оннук же астыбыппын. Национальный көрүҥнэргэ интэриэс кэлбит. Онтон бу эдэр киһи, эр киһи олоҕор спорт уонна булт диэн сибээстээх дуу, суох дуу? А, сибээстээх бөҕө буоллаа дьэ. Дьарыктаннаххына уже физический нагрузканы ордук уйар буолаҕын. хаамарын иһин туохпа ордук буоларба уже выносливан улаатар. Онон осунан хамнаныыга, ону маны кырдык үлэлииргэ, хайыырга туһалаах эбит. Онон хардара үлэ эмиэ физический нагрузкаҕа айылҕа дьаҥы ону маны хамсаныы үлэһин хадыр дьарык курдук көрөбүн. Бэм, үчүгэй. Уопсайынан киһи күүстээх буоларыгар айылҕаҕа сылдьара наада дии саныыгын дуу, уохту? Айылҕаны кытта алтыһыы. Мин санаабар, биһиги холура өбүгэлэрбит былыргы сахалар игиннар наар айылҕа аһартахтара дии. Наар хамнаан, айылҕаны кытта алтыһан, наар физически нагрузка аһартахтара дии. Ол иһин кыахтаах, наар сибиэһэй салгыҥҥа сылдьан, сибиэһэй аһы аһаан-сиэн игин кыахтаах буолаллар бо. Ону биһиги бу ыччаттар кэлэр көлүөнэ кэскилэ биһи эмиэ ол ситими быспакка утара ол курдук һин биир хаамтыа баабы дыҥкаалтыа баабы ону наар өйдүү саныы сылдьыахтаахпыт тутуохтаахпыт айылҕаны кытта алтыһыахтаахпыт дии саныыбын онтон маннык дэҥ биир айылҕаҕа таххан бултаан алтаан игин дьыханааны диэн Байанай диэни эн хайдах тылбаастыгыный? Ол мин Байанайга дьэ итэҕэйэбин. Кэлээтпин кытта бу кэлбит сирбэр уоппун эбэһээт аһатабын, сири-уоту. Уонна оттон бэйэм туохтаахпын диэн курдук. Туох диэххэ наар оҥорор туохтаахпын привычка диэн курдук. Бу куһу маныы олороммун улах Байанай кытта маннык этэргэ дылы кэстэ олоробун. Баай Байанай бэри сигиҥнии олоробун. Уонна хайдах эрэ киһиргээбит кэттэххинэ оннук хайыыр. Ол кэннэ биэрэр диэн курдук. Ол илиһин оннук буоллаҕына өссө санаам өссө бөҕөргүүр, ол иһин салгыы өссө көрдөһөбүн бу. Кырдьык эбит диэн кырдьыктанабын. Сахалар оттон барытын били тыыннааҕырга наар айылҕаны кытта ситимнээх буолбун барытын били тыыннаах курдук көрөбүт бу. Киһи курдук сыһыаннаабыппын эмиэ. Ол иһин киһини кытта наар эмиэ кэпсэтэн, үчүгэйдик сыһыаннаһан иһин чоҕуна эйиэхэ эмиэ оннук дьайбыт бу. Айылҕаҕа сылдьыы сиэрин-туомун туһунан кыратык кэпсиигин да. Бастатан туран, мин санаабар айылҕа айылҕаны улаханнык аймыһыахтаахпыт. Улаханнык хаҥаммакка, хайаабакка аймыһыахтаахпыт. Вот сири-уоту наараата сылдьыахха наада. Оннуттан киттиппэккэ, үчүгэйдик сыһыаннастаххына эйиэхэ оннук уже эппиэттэһэр бу диэн. Сааскы куска эн сыһыаныҥ уонна төһө кэтэһэҕиний сааскы куһу? Аа, то мин холобура бу иннинэ үксэ наар күһүҥҥү куска аһартаам дии. Ол аҕабын кытары. Күһүҥҥү кус диэн наар били уулары тэпсэ сылдьаан игин наар китээски кедлаах иһин хаамыы машинаны хаама сылдьаҥҥын кэрийэ сылдьан бултуур этим. Ону бу һааскы куһу быйыл иккиспин хаҥа сылдьабын. Бу түбэҕэ, Коляҕа. Оттон һааскы кус уратыта диэн арыый маннык кэтэһиилээх, маныылаах буолар эбит. Оҕолорун эрэҥҥин кэтиигин, оҥостоҥҥун чэй иһэ-иһэ диэбит курдук. Уонна оттон быйыл бу үлэһитим буоламмын, үөрэхпин бүтэрэммин уже арыый эмиэ кэтэһии инчэ атын бу уже. Арыый үлэттэн аралдьыйан, киһи айылҕаҕа тахсан санаатын сааһылыыр инньэ курдук буолар. Ону киһи ахтар эбит. Олору мин былырыын хас сылдьыбыппын өйдүүбүн бу, саныыбын бу. Хайдах курдук үчүгэйин. Уонна быйыл өссө күүскэ ону кэтэһэммин быйыл кэллим. Уонна то бу быйыл эрдэ баар бүттүбүт. Хасын үлэ чааһайым буолан так дьиҥинэн сахалыы эппит. Сайыһа-сайыһа баран этэхпит. Толку тыыннаах талба киэһэ, хотуулаах күн ааспыт күнэ, хоспор дуоһуйууну киллэрдэ, үөрүү дууһабыныын сиэттистэ, ытыспар Дьолуттан чэйбин истим, санаам онньоон мичээрдибин, саҥалыы тиллэн күлэн үөрэн, сааһыланным ис чиҥмин, иккиһин күн сирин көрдүм. Соҕотох Киттибит таҥаста Соҕотох Ырастан дууһалар. Соҕотох Киттибит таҥаста Соҕотох Ырастаммыт дууһалаах Максим Тихоновка подпискаланын, лайкта баттаан, комментарийдаан уонна доҕотторгутугар кэпсээн. Барыгытыгар уруй айхал. Уруй айхал. Айхал мичил. Уруй туску.